Hati reka twije kunuya muri egi layini barikugira ngu cabbage hariyo omwani mwingi. Abahingi omuri Isingiro nibagira ngu gavumenti ku yaakubayamba ekabahitsya amaizi bakaabaasize kuhinga obwire bwona kibaasa kubayamba okugira entaasya ya buriijo. Tamu nk'etanka omwishiki oku yaagamba, okaza okasanga nawe nanka aine etanka kuri, okasanga na ori aine etanka turi bangahi? Enjara omuri Isingiro tukabe nitugibinga. Mbwenu shi ataawaminga kabiri okaarara kwo? Mbwenu shi waateekaho entura? Mbwenu shi waayetoorooza ekiti kya muhogo? Kika oshanga twakozesa watering can mbwenu twatushaba abekikukwataho ab'amaizi ku mwakutuyamba mwatwongyerezayo amatanka ga sapurayinga ekintu tukitambuza gye ahabw'okuba titwena ngu tuhereire aha. Aba nibongyera bagira ngu gavumenti ebaasize kubeegyesa empinga y'omurembe kandi obwahati baine obukugu oburikumara Kwonka nibateganisibwa obutagira amaizi ga haihi ag'okwitirira ebihingwa byabo. Nsiima Purezidenti His Excellency Purezidenti Yoweri Museveni ahabw'enteekateeka ei yaabaasize kutukorera hamwe n'abeebembezi baitu kuruga ahaiguru mpaka kushuuma ahansi. Isingye nk'oku turikumanya twine ekizibu ky'amaizi, nituteerwa ekyanda obwire buraingwa munonga so gavumenti ebaase kutuheereza irrigation system egi, noreeba nitubaasa cabbage ezi orikureeba ezi mpaha harimu guruupu mpango munonga. Amaka gaitu entaasya tubaasa kufuna ebyokurya, abaana baitu kufunamu school fees. Beitu aba barikuhayo okushaba oku nibo babaire babugaineho abeebembezi okuruga omu minisiture na disiturikiti ya Isingiro obwo barikuboreka ebi babaasize kuhinga bwanyima y'okutunga okwegyesibwa aha mpinga y'omurembe kandi bashoboreire ebi beegire. Cabbage ziine endwara hariho obu hakwiza ekiho kizibabura. Baatwegyesa emibazi y'okukozesa twamanya ngu emibazi omunanka gwaba gubabukire twine kukozesa kopameti tukagitabura miruzi 30 omu domora ya rita abiri. Batwegyesa ebintu bingi ebi tutakumanya hariho kuhinga kuhinga nka green pepper tutakukimanyi ekyo mpaho, kuhinga enyaanya ebyo mpaho tutakubyetegyereza kurungi. Hariho okuhinga ebyozi ebitakukyetegyereza kurungi, hariho watermelon. Aba nibahinga ebihingwa bitari bimwe kandi ebirimu omwani, kabeegi n'ebindi bingi ngu kwonka nibabihingira omu mwanya mukye kandi abatuura abari hare na purojekiti y'okwitirira tibaganyiirwemu. Kutwarira hamwe noreeba puroguraamu za gavumenti enyingi zoona omu bwire bwa purezidenti Museveni turiyo nituzibona. Tukabona parish model erimu netambuza abantu yahindura abantu omu kutuura kwabo. Twine esente z'emyoga tukazibona ziija. Hati itwe kurungi ngu ebintu ebi nitubibona itwe nk'abahingi ahabw'okuba nituhinga omwani, tuhinga cabbage ku nakugambira, tuhinga ebintu byona ebi kurugira ngu amaizi gahanguha gatyo itwe ebingi gavumenti nituba tutakugiteganisa. Beitu aba bashabirwe kwongyera aha bintu ebi barikuhinga nikwo gavumenti ebaase kubahitsya amaizi kutari kuhinga ekihingwa kimwe. Nambwenu aba Isingiro Town Council egi project egi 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 eya farmer school twagira tukihwera farmer school make sure ngu tiyaguma aha it should be there today tomorrow and forever muki sustaining. Abahingi hati egi ni this is a learning center now this is a demo plot which is a farmer field school kandi noreeba okureeba ori harimu crop emwe cabbage hati nibenda ku scaling up kugyongyera omu kwongyera omwanya ogu barikubaasa kubiika amaizi bakataho ebihingwa ebindi ahakuba na kontrakita waitu ogu ariyo nagyezaho ku consultant waitu ariyo nagyezaho kubegyesa empinga enungi tarikuza kureeba cabbage yonka. Purojekiti y'okwitirira emisiri egi eri omuri Isingiro Town Council. Gashakwa Gerald ahimbisiibwe ahabwa Tayari West ag'enshonga.